The Kerala story ह्या सिनेमाक विरोध करपी दर एकलो राजकीय पक्ष आकांतवादाचें समर्पण करता अशें म्हणीत केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीन बंगालचे मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीचेर टिकांचे फार पेटयले. The Kerala story हो सिनेमा पळयल्या उपरांत मंत्री इराणीन ही प्रतिक्रिया दिली. हो सिनेमा सत्य घडणुकेचेर आधारीत आसा, देखून एक पालक म्हणून प्रत्येकान हाचेर विचार करपाची गरज आसा अशें स्मृती इराणीन आपल्या उलोवपांत म्हणलें. Every political party that stands in opposition of this film stands with terrorist organizations. That is my belief as a parent. This film depicts entrapment of young women, forcible conversion of young women so that they can be trapped by terrorist organizations. Those political organizations that disallow citizens of our country from viewing this are standing in support of such terror methods. My appeal to parents, society at large, is that this film is a wake up call. It is not infotainment, it is not entertainment.